Fel Cyngor Sir Ynys Môn, mae gennym ni polisi iaith y Gymraeg a hefyd mae gennym ni strategaeth iaith sirol. Ac yn y ddeubeth hynny, mae yna ymrwymiad clir i gynyddu defnydd o Gymraeg yng ngweinyddiaeth y Cyngor felly. Yr un methodoleg dwi wedi defnyddio fo'r 3 gwasanaeth sydd o fewn y cynllun, sef gwarchod y cyhoedd, tai a hamdden. A da ni wedi cychwyn drwy adnabod yn gwaelodlin o ddefnydd iaith o fewn y gwasanaethau. Wedi mynd ati i godi ymwybyddiaeth staff o bwysigrwydd y Gymraeg a'r prosiect drwy sesiynau ymwybyddiaeth iaith. Wedyn, da ni wedi mynd rhagddi i geisio dylanwadu yn bositif ar yr arweinyddiaeth o fewn y 3 gwasanaeth drwy ddylanwadu ar gyfrwng iaith y tîmau rheoli a bellach mae yna 2 allan o 3 yn gweithredu yn llwyr trwy gyfrwng Gymraeg a mae'r trydydd yn ddwyieithog. Eitho mati fel criw y bencampwyr i ddatblygu holiadur. Gath hwnna i ddosbarthu i bob aelod o staff oedd yn gweithio ar adran tai. A gafon ni ymatab ofnadwy o dda. Ie, wnaethon ni drafod i ddechrau efo'r pennaeth gwasanaeth i weld be oedd yr anghenion hyfforddiant o fewn y tîm. Edrych be oedd yr sgiliau oedd gen y tîm am barod. A wedyn dadansoddi yr sgiliau iaith oedd gen y tîma a gweld pa elfennau oedd angen canolbwyntio arnyn nhw. Mae gennym ni berthynas agos yn barod efo Dysgu Cymraeg Gogledd Orllewin. A wedyn nathon ni barhau efo'r berthynas yna lle anfon staff ar gyrsiau allanol, hyfforddiant lefel mynediad, sylfaen, canolradd ag uwch. A da ni hefyd wedi cynnal 2 grŵp mewnol lenni, grŵp ar lefel canolradd ag ar lefel mynediad drwy Cymraeg Gwaith. Dwi'n teimlo dwi eisiau siarad Cymraeg rwan, dim mae rhaid i chdi, dwi eisiau siarad Cymraeg. Dwi'n bencampwr iaith o fewn hamdden a mae gennym ni 8 pencampwr arall yn eistedd fewn y grŵp a da ni'n cyfarfod ymysol i drafod y materion yn ymwneud â'r iaith Gymraeg o fewn y maes hamdden. I gychwyn, dio ddim yn hawdd. Mae rhaid i chi gael gwaith tîm o fewn y cyngor. Mae rhaid chi sicrhau bod yna ymrwymiad ar yr uwch lefel, uwch swyddogion yn y cyngor, bod pawb yn llwyr ymrwymiedig i ddatblygu'r Gymraeg. Mae hefyd cael y gefnogaeth politicaidd, a dwi'n siŵr bod honno yna, bod pobl yn ddi-Gymraeg, felly bod y gefnogaeth i hyrwyddo'r Gymraeg. Wedyn, mae cynllunio bwriadus a graddol yn bwysig. Yn sicr mae y prosiect yn dechrau dwy'n ffrwyth rwan. Da ni'n gweld staff yn cynyddu yn ei hyder. Mae gennym ni staff, dwi'n meddwl, o fewn y maes rwan sydd yn mwy ymwybodol o y blaenoriaeth o iaith Gymraeg o fewn y maes. Mae gennym ni llawer mwy o staff yn mynychu cyrsiau rwan, felly maen nhw wedi dod llawer mwy ymwybodol o pwysigrwydd y iaith Gymraeg o fewn y maes hamdden. Mi ydan ni fel pencampwyr yn gweld y gwahaniaeth a'r effaith o'r gwaith da ni wedi wneud fel tîm lle. A mae'r gefnogaeth hefyd da ni wedi cael uwch yn penna ni mewn ffordd felly yn parhau yn gryf. Dwi'n meddwl ydy dy gwir bod hwn yn fodel eitha trosglwyddiadwy i sefydliadau eraill gan bod y 3 gwasanaeth da ni'n gweithio hefo yn eitha gwahanol o ran naws ynde. Ond mae yr un cynllun gwaith a methodoleg wedi gweithio'n dda i'r 3 a da ni wedi gallu defnyddio'r hyn sy'n gweithio dda mewn un gwasanaeth, mewn gwasanaeth arall hefyd, wedyn mae'n ddefnydd effeithiol o'r adnoddau. Mae o'n cymryd amser, mae o'n gweithio efo pobl, mae'n dod â pobl hefo chi. A tydi'r sefyllfa ieithyddol yng Nghymru ddim yn hawdd. Mae rhaid chi gofio weithio o fewn cyngor, mae gynnwch chi bobl sydd yn ddi-Gymraeg. Ond mae plant nhw yn hyfryd yn y Gymraeg, yn beneithiaid ysgol ac yn gweithio mewn gwasanaethau. Mae rhaid cael y negas positif yna allan hefyd i'n cymunedau. A mwynhau beth ydych chi'n neud a bod ag arddeliad yn eich calon na'r hyn da ni'n neud ydy y peth gorau i'r Gymraeg, peidio bod cwilydd.